Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphan sitame, nelimen Sangpi Kajir Tokbipi, aphrangsi nanglitum neli video nangkelangdun lapen neli channel aphan nangke-subscribe dun atum aphan an sitame neli ning aklong pen nanglitum aphan akiru piparpiklo. Lason thakthaksi pini Mother's Day mate pei arni akardom sitame puthot nanglitum aphan pipajir-iklo. Pini lake pei arni apotsi masapso pei atum akanghon alamjir nanglitum pen masapso kachethan ponji aphansi neli ning hanglo. Bonsitame neli kethek-o kachini-o lapuson abangpi kali lapen neli sitame keme kechok lapuson abangpi sitame neli kali. Te bonsitame arnam akanghon akangjinso kaike sitame neliphan ke-odet pen apotsi puthot pini neli nanglitum pen masapso atomo kachethan ponji aphansi neli ning hanglo. Lasi labangso atomo ke penang atum ke arjulonglo lapen porhi sitame porhilonglo. Karjulonglelang lapen kaporhilonglelang atum sitame nanglitum langdam tame lake The Book of Ruth, atheke Ruth akitap angdengpi isi pen kejut an lapen angdengpi phli pen kejut an langdamte chiniji. Si halabangso ahut, halabangso kitap along ketok ke lason henlo. Elong adim along atheke Judea adetvet Bethlehem pu arong along lasonsi inut Elimelek pu alangli dolo, si alangli hem achor, alangli chormen lake Naomi penlo, alanglitum lasonsi chobochelo lapen alanglitum asomar banghini sitame dolo. Si alanglitum asomar banghini amen lake Chilion lapen inut abangke Melon pusi pu. Si alanglitum hadak Bethlehem along dobom un ahut lasonsi alanglitum kangchir akhim sitame thurphrulo pusi pu. Si labangso kangchir akhim pen alanglitum kejokji aphan hem isi sitame chingvailo pusi pu. Itum akaprek adet damlonang pusi pu. Si alanglitum adet kaprek anatthu damlo, atheke Moab adet, Moab ahavar anat alanglitum damlo pusi pu. Si alanglitum hadaksi puthot dodamthulo. Si alanglitum hadak asopomar atum sitame hadaksi dunlo. Lasonsi hadak kedo un ahutsi Naomi achor abang hadak chevoi juilo pusi pu. Si alanglitum hadak asopomar lapen alangli pei Naomi ansi dochotlo. Si asopomar atum abang haladak kedo un ahutsi alanglitum achor sitame chirilo pusi pu. Chilion lapen Melion sitame alanglitum achor chirilo. Si alanglitum achor chiridet pen aphi puthot alanglitum asopomar banghini sitame puthot thithulotlo pusi pu. Si alanglitum amunpi lake Ruth lapen Orpah si puthot anipi pen dorap chom anchotlo. Pi apot ma pulo tangte Naomi asomar banghini sitame avedetlo, alanglitum nimun mun bangkethom si dochotlo pusi pu. Si alanglitum bangkethom angbongsi choklemlo, chodamlo. Si ning keduk ahut sitame alanglitum nana sitame ning chepaphli, lasonsi alanglitum klembomlo. Lasonsi aphi abangke piloma pulo tangte anipi Naomi abang sitame amunpi atum aphan pulo, nangtum nonke nelong nangkedo sitame thangnat sitame ale avelo, pima pulo tangte nonke ne ke nesomar sitame avedetlo. Apotsi nanglitum sitame puthot nanglipei nanglipo hem le puthot nanglitum chedamthunon pusi anipi Naomi abangke amunpi atum aphan lasonsi pingkhatlo. Lasonsi Orpah abangke amunpi inut Orpah pu abangke anipi kipu alam arjusi alangli ha peipo hem chedamjuilo. Bonsitame inut amunpi Ruth pu abangke alangli kroikredetsi anipi ari-ot hetlo lapen anipi aphan bamhetsi chirulo, ne kosonsi nang pen chekakpo ma, ne nang konat ma kedamji, ne hadaksi nangdunji, nang konatsi kethiji, ne hadaksi thiji pusi alangli anipi Naomi aphan la Ruth abangke chiru charnapsi lasonsi pulo. Lasonsi labangso kachiru pen ajok Naomi sitame amunpi aphan denglo, di alangli sitame. Lasi alangli aphrang kedo adim Bethlehem anatthu kachedamthuji aphansi labangso Naomi lapen Ruth atum aning chepatheklo. Alanglitum hadak Moab adet pen puthot barsi alanglitum ha Bethlehem anatthu alanglitum chedamthulo. Dambom dambomlo alanglitum Red Sea. Alanglitum dambom dambom pen hadak Dead, sorry, Dead Sea alangroi anatthu sitame alanglitum parponsi alanglitum puthot ha Bethlehem anlelo pusi pu. Si hadak keledet pen alanglitum lasonsi Ruth sitame anipi aphan pulo, ne kam ingdadunpo, itum kecho kejun longji aphan ne kam ingdadunpo pusi anipi aphan la Ruth sitame pingkhatlo. Si Ruth abang alangli kam ingdadunbomlo arni abang sitame. Lasonsi arnisi arni lasonsi Boaz arit alongsi alangli hadak kam ingdadunlo. Boaz lake Naomi ahem asor, adon arap ahem pusi pu, si alangli hadak lasonsi ingdadunbomlo. Lasi lasonsi halabangso ahut ke Israel atum lake keduk kelak atum aphan sitame isi kepanongpi lason do pusi pu, son kerot sitame achitim rotpo, achitim ke tekangkang pu lapuson sitame kebi pon dodo pusi pu. Lasi halabangso ahut la Ruth sitame kachongdat kachotolo dunji aphan adak dunlo, si la kepamo tekang asok haihui si alangli rotdunlo. Lasonsi arni si arni lasonsi hala Boaz sitame hadak chelang damlo, halabangso arit alongsi Ruth aphan theklonglo, labangpi abang ke komat ma pusi alangli arjulo. Lasonsi hadak sok kerot atum sitame thanlo, o lake Naomi aphan kelana abang, Naomi kachevan abang lo pusi sok kerot atum sitame Boaz aphan thaklo. Lasonsi Boaz sitame Ruth aphan inghon ingjinso-olo pusi pu. Pi apotsi nang lapu-an nephan inghonlo ma, ingjinsolo ma pusi Ruth sitame Boaz aphan arjulo pusi. Boaz abang sitame thaklo, o nang ke, nangnepi atheke nang kosonlo, Naomi aphan sitame nang lapu-an akanghon akangjinso kepaklang nangketheklong pen apot ne nangphan ingjinso-olo, Arnam ne nangphan nangtum aphan ansi pahirjume nang pusi kosonlo Ruth aphan Boaz sitame thaklo. Lasonsi alanglitum puthot Boaz sitame Ruth aphan ingjinso-olo lapen inghon-olo pen jo aphi ke latum sitame chepachorlo. Chepachordet pen puthot latum kosonlo asomar sitame inut dolo pusi pu. Si Naomi alam kevarvedet pen ajok Naomi kopima keklem kedamsi la Ruth sitame klemdunlo lapen damdunlo. Alangli aning kehang ateng pen klemkledetlo, anepi kopima keklem kedam alangli sitame amethang aphan son thakthaksi alangli anepi aphan chinghon pen ajok anepi aning kehang ateng pen alangli kengkam chejorlo dei. Lasi ilitum abangphutin sitame pini itum pei atum aphan kachinghon nangji lake akenangsot binong dei, athema itum pei atum pen ajoksi ilitum aphan sitame pirthe ipahachelo, pei atum pen ajoksi ilitum aphan ilanasi ipathe ipadenglo dei. Lasi pini arni an sitame pei kehang long lapen pei akanghon kelong atum an lake isi ako pei keme pusi neli sitame mathadam. Bonsitame ongdung atum pini thi-iler pen sitame pei kehang longledet lapen pei akanghon kelongledet atum sitame do. Lapen lasonsi pei kehang long pusitame kehang longhoi lapen akanghon sitame kelonghoi lapuson atum sitame do dei. Si labangso angbong pen neli sitame inutlo, neli pei sitame 2020 May tarik 13 arni si neli pei sitame chevoijuilo dei. Lasi me langno lapen kethek kethekthe lapen akanghon pusitame itum pei asonthot ke ilitum pirthe thak ridam-et sitame ilitum long athai ave. Abangphutin sitame ilitum chini. Lasi ilitum non abangphutin sitame non kedobomlang apei atum aphan sitame ilitum kedamtang apor chinghon thekthedetlo, chelana chora thekthedetlo tangte non pen apor ilitum kachinghon thekji, achora chelana thekji aphan ilitum charlipon rapetlo tangte mesen pusi neli sitame mathadam. Ilitum la Ruth atomo pen ilitum aphan ethanlo dei. Ruth sitame kadokave alangli aning hang ateng pen klemkledet si anepi alam sitame alangli chevarvedet pen mesen akengkam kachor son thai, ilitum sitame lapuson klemlo tangte pei atum pen itum aphan ahirjume doji lapen Arnam sitame ilitum aphan pahirjumeji pusi neli ning sitame mathadamlo dei. Si pini ilitum pei atum an sitame kosonsi ilitum ahem ri osomar chor nepi hopo la kadokave atum pen sitame koson pensi itum chelana chorai ma pulo tangte ilitum sitame emethang ajakong pen emethang abidi pen itum klem un-e dei, Arnam mepet thangta itum klem un-e apotsi itum Arnam akanghon kangjinso ilitum longdun nangji. Si itum Arnam pen ilitum kachepaheloledet pen dei, itum kaike apor sitame kekroi thirklong pen kedo, ilitum ining kachelarpon dei, ilitum chokche an sitame puthot itum methang kachelarponthu pen dei, ilitum keme kechok keklemponthu lo pulo tangte ilitum sitame ahokpet pei, ahokpet apei ilitum cheman un thekpo. Lasi la kadokave itum non apor jo neli kethandam sitame ethe theni jongsi kechok damdun tangte lake Arnam alamlo lapen kechokche an ke neli alamlo. Si labangso atomo pen neli kachinidam ke la-an chotlo. Lasi labangso atomo kachinitang lapen karjulongtang atum konane neli kaningje kai lapen konane kachekeng damledet do pulo tangte nanglitum comments along nangpachini iktha lapen nangpakengdun ik tame. Lapen jongsi labangso tomo sapsove sitame arjumesen lo tangte nanglitum subscribe sitame pi-iktha. Lasi pini a-video ke la-ansi ington-ikkoklo tangte mo aphi le ilitum chetongthubomlo me, tumi thang me, kardom.